أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Оцу везан волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа дойла. Бусалба нахана, нохчийн къомана пайде а дойла, везан Дела. Тахана вешан къамелехь вайна билгалдаккха лууш цхьа ши-кхо хӀума ду, хӀунда аьлча цара оцу шина кхаа агӀонна дуккха хаттарш хилла вай, вайга. ТӀаккха царна жоп дала вай декхар елахь ду аьлла хета вайна, цундела вай Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа, нехан сагатдеш долчу хӀуманна и жима довзийта, вешан ала йиш ерг ала, и довзийта хьовсур ду-кх вай. Хьалхарчу декъехь иза оцу Украинехь долчу хьолах лаьцна, тӀаккха цига вай дахана лелла, цигахь яьккхина хан, цигахь вай хилла долчу цхьаьнакхетарех лаьцна, и хӀума ду нахана хаа лууш дерг, наха сагатдеш дерг. ТӀаккха вай цхьа дерриш а, ма-дарра а вай дийца йиш яц, хӀунда аьлча тахана долчу политикан хьолаца, тахана дуьненан юкъахь лаьтташ долчу хьолаца, тӀаккха вай тахана оцу Украинан пачхьалкхаца билгалъяккха гӀерташ лелош йолу юкъаметтигашца, вайна зене деана дерг а, зуламе деана дерг а, оцу вай балха тӀехь, цаьрца беш болчу балха тӀехь вайна новкъа деана долу хӀуманаш, уьш вай хьехор дац. Новкъа деана долу хӀума бохург хӀун ду, тахана цхьа хилла а далале, вай хӀума цхьа хьалхе дийцаре а дина, юкъа а диллина, и майдане а даьккхина дийца долийча, вай мостагӀашна и чекх ца далийта лууш болчарна боккха аьтту хуьлу цу тӀехь вай оцу гӀуллакхана дуьхьалонаш ян. Цундела вай цхьацца долу хӀумаш дийца йиш йоцуш ду, цхьацца дерг вай дийца йиш ерг вай довзуьйтур ду. Хаамийн гӀирсашкахь дуккха а иза, и хӀума оцунах лаьцна къамелаш хилла, дийца а дийцина, вай вешан къамелашкахь, ваьш луш йолчу интервьюш тӀехь дуккха а хӀума довза а довзийтина, делахь а тахана иштта нохчийн маттахь, хӀокху вай цӀахь болчарна, арахь болчарна, вай махкошна юха-юха и хаттарш до дела, вайна зеделларг, гуш дерг хӀун ду, массеран а оцу вай хьал, оцу информационный агӀорхьа вай бина болчу белха тӀехь, массеран а цунах ирс эца цу тӀехь цуьнга ладогӀа аьтту ца хилар гойту вай. Цундела аса юха а доцца довзуьйтур ду и вай, цара бинчу кхайкхамца вай правительственный делегаци Украине дӀадахар, цигахь вай лакхарчу терхи тӀехь ала мегар долуш цхьаьнакхетарш хилар, цхьаьнакхетарш дӀа а даьхьар, цхьацца дерш камераца а дара, камера йоцуш а дара. Цундела вай камери тӀехь хилларш а, дерриш а вай тахана уьш майдане а ца даьхна, хӀунда аьлча цхьацца долчу кхерамазаллица доьзна долу хаттарца доьзна а ду иза, тӀаккха политикица доьзна долу хаттарца а ду иза. Иштта цхьацца долу хӀумаш вай къайладаьхна дезна, дезна уьш, амма вай цигахь бина болчу белхан хьокъехь а, вай хилла болчу кхиамийн хьокъехь а, иза вай аьлча, суна коьртачу декъехь билгалдаккха лууш дерг, вай билггал бакъдолуш, уггар лакхарчу терхи тӀехь вай цхьаьнакхетар хилар, цхьаьнакхетарш дӀа а даьхьар, тӀаккха цигахь вай кхидӀа, вай цхьаьний Украин пачхьалкх, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀинцачул тӀаьхьа цхьа хин езаш йолчу юкъаметтиг а, вай цхьаьний бен болу белха а, балха хьокъехь а вай дийцарш дира, тӀаккха уьш, и вай болх дӀабахьа аьтту хин болу некъаш, уьш билгал а бехар вай. Хьалхарчу декъехь вай оцу кхерамазаллин агӀо юьйцур ю вай, тӀеман агӀо юьйцур ю вай. Цигахь вай билгалдаьккхинарг хӀун дара, тахана хӀокху дуьнен ма-дду баьржина лелаш болу вай нохчий, оцу Россица тасаделлачу хӀуманна и миччахь хилча а, цу чу а боьлху, тӀам тӀе дӀа а хӀуьтту. ТӀаккха оцу тӀам тӀе дӀахӀуьттуш болу нах а, хӀинццалц хӀокху махкара, Европера, цӀера а дӀаихна болу нах а, церан тӀаьхьалонгехь, тӀаьхьонца царна иза дуккха а хӀуманаш тӀехь бале а даьлла, сингаттаме а даьлла, хьовзаме а даьлла. Цундела и хӀума тидаме а лаьцна вай хьалхарчу декъехь церан куьйгалхошца вай билгалдаьккхинарг, вай оцу тӀеман агӀонахьа вай йолуш йолу юкъаметтиг, вай и куьг яздина, кехат тӀе а яьккхина, кехат тӀе даккха дезаш хилар, иза цхьана низамехь, пачхьалкхан низамехь, пачхьалкх Украины долуш долчу низамашца, тӀаккха вай пачхьалкхан, вай деоккупаци комитет цӀарах вай тӀелаьцна долу цхьацца долу юкъадаьхна долу низамашца, оцу низам тӀехь вай вешан болх кхидӀа беш берг иштта оцу низам тӀе а тойжуш, Украин пачхьалкхан низам тӀе, вай нохчийн пачхьалкхан низам тӀе а тойжина, вай иштта юкъаметтиг билгалйоккхур ю аьлла, цу тӀехь хилла барт бара. ТӀаккха дуккха а и дийцарш дӀа а даьхьара вай, и коьртачу декъехь и хӀун ду вайна хаийта лууш дерг хӀун ду, тахана аренца болуш а цига Украине дӀа а бахана цигахь оцу оьрсашца, къийсаме латта лууш болу нах, дӀахӀитта лууш болу нахана коьртачу декъехь хаа дезаш дерг, шаьш долчу пачхьалкхера посольствохула а, вай цигахь болуш болчу векалшхула а, аша шаьш цига дӀадахар дерг, цигахь шаьш дан лерина дерг, и дерриге а довзийта дезаш ду, тӀаккха вайна юкъахь болуш болчу, вай бина болчу сацам тӀехь иштта шу цига дӀадахар хир ду, цул тӀаьхьа шу оцу пачхьалкхан низам тӀехь цигахь къахьегар, цигахь къийсам латтабар хир ду, амма цул тӀаьхьа, и дӀадирзинчул тӀаьхьа вай тахана коьртачу декъехь билгалдаьккхинарг, иза шун цунах, цига дӀабаханчу нахана цунах зулам хир доцу агӀо, и ю вай лоьхуш ерг, и ю вай тахана билгалъяккха гӀоттинарг. Цундела цу хьокъехь вай и билгалдаьккхар, церан лакхарчу терхи тӀехь, церан ницкъаллин структурашкахь болчу нахаца вай цхьаьнакхетар а хилар, тӀаккха тӀейогӀучу заманна вай ведомствош, церан ведомствош царний цхьаьна, цара цхьа соглашение а йина, барт а бина, оцу барт тӀехь кхидӀа долу вай эскархойн гӀуллакх иштта дӀахӀуттур ду аьлла. ТӀаккха хӀинца оцу хьокъехь, оцу гӀуллакхана и дийцарш вай чекхдойла, кхана Ӏийча делахь, лам делахь, вай делегаци, коьртехь сан хьалхара гӀоьнча Ӏилман-Паша а волуш, вай делегаци цига дӀагӀур ю, цигахь хӀинца новкъа болчарна юкъахь директор службы национальной безопасности ву, цу юкъахь, оцу делегаци юкъахь вай постановлени тӀехь билгалдаьккхина ма-хиллара, замминистра обороны ву. Цара цигахь шайна тӀедиллина долу декхарш цара цигахь чекхдохур ду аьлла, цунах тешна а ду вай. ТӀаккха шолгӀачу декъехь политика хьолехь вай дийцаре динарг, вай билгалдаьккхинарг, цигахь вай кхидӀа лелан долчун хьокъехь, вай цигара Ради депутаташца цхьаьнакхетар хилар, тӀаккха церан правительство декъашхошца цхьаьнакхетар хилар, тӀаккха церан областной куьйгалхой буй, цаьрца цхьаьнакхетар хилар, хӀунда аьлча Украина йоккха пачхьалкх ю, дукхе-дукха регионаш ю цигахь, областеш ю цигахь, яккхий гӀаланаш, шахьарш ю, тӀаккха дукхах болчаьрца вай хӀинца дӀа бан лерина болх бу цигахь, цхьацца болчаьрца вай цхьаьнакхетар хилар, и цхьаьнакхетарш вай цигахь дӀа а даьхьара. ТӀаккха коьртачу декъехь суна тахана билгалдаккха лууш дерг, хӀинца вай оцу хилла долчу хӀуманах жамӀаш деш хилча, хӀинца вай куьг яздан кечдина долу хьалхара дакъа изий, оцу ницкъаллин структурашна юкъахь болу вай церан шина пачхьалкхан оцу структураша куьг яздина тӀелоцун болу барт. Изий, шозлагӀниг, хӀинца вай оцу депутаташца вай цигахь хилла долчу цхьаьнакхетарехь, политикашца хилла долчу цхьаьнакхетарехь, цигахь вай билгалдаьккхинера, иштта и депутатский тоба и билгалйоккхур ю, и вовшах тухур ю аьлла дац. И тоба хӀинца хӀокху цхьана ши де хьалха вайна хаьира иза, вайна хезара, Алексейс и вай цхьаьнакхетар коьртачу декъехь Алексейца а дара, цуьнца вай дийцина а дара иза, цара хӀинца и шаьш тоба кхоьллина хилар кхузара пасехь хӀокхара иза довза а довзийтина, тӀаккха хӀинца цул тӀаьхьа вай цаьрца бан безаш болу болх, и вай депутаташ тахана, хӀокху рогӀехь лаьтташ болу депутаташца, тӀаккха хӀокху ГКД декъашхошца, иштта иш оцу нахаца цхьаьна цхьаьна а тухуш, вай цхьаьний билгалбаха безаш бу, билгалбаккха безаш бу кхидӀа вай цхьаьна бен болу болх. Иза муьлха ю коьртачу декъехь, иза оцу военный трибуналца, трибунал, национальный, вай национальный трибунал, тӀаккха хӀинца тахана цара билгалйоккхуш йолу международный трибунал, царна юкъахь йолу юкъаметтигаш, уьш билгалъяхар, оцу вай хӀинца кхоьллина йолчу депутатский группица вай бен болу балха тӀехь, иза а ду вай билгалдаккха дезаш дерг. ХӀунда аьлча вай Нохчийчохь дина долу зуламаш массех чӀогӀа, массех бӀозза ала мегар долуш, тахана цара Украинехь дечарал совнах дина ду вай чохь дина зуламаш. А и зуламаш динарш цхьа нах бу, тахана Украинехь зуламаш деш берш, вай Нохчийчохь и зулам динарг уьш цхьа нах бу, уьш коьртехь Путин волуш. Цундела цаьрга жоп дехар, уьш суьде озабар, царна тӀе бехк, гӀаттам тӀебиллар, иза вай цхьаьний цаьрца дӀадахьа дезаш ду, и дӀахьур ду аьлла вай цаьрца хилла барт а бу, Дала мукъ лахь. Иза чӀогӀа доккха мехала хӀума ду иза, дац. КхидӀа вай тӀейогӀучу заманахь цигахь вай информационный центр елахь, официальный офис елахь, и цигахь билгал а йоккхуш церан шахьаршкахь, оцу тӀехь вай болх дӀахьур болуш. Иза а ду вай билгалдаьккхина, хӀинца коьртачу декъехь оцу агӀорхьа вай хьалхара гӀулч яьккхина Киевехь, церан коьртачу шахьарехь почётный консул, иза вай билгалваьккхина. ТӀаккха хӀинца цигахь кхин а вешан векалш билгалбаха. Иштта оцу тӀехь беш болх бу вай, тӀаккха яккхийчу шахьаршкахь, Одесса елахь, кхин елахь, цигахь а вай дӀахӀиттийна вай вешан векалш бу, вай пачхьалкхан цӀарах векалш. ТӀаккха цундела цаьрца беш болу болх, цара шайн оцу гӀаланашца, регионашца беш болу болх, оцунах а вайна чӀогӀа пайдехь хир ду аьлла тешна ду вай. Вай политикан хьолехь пайдехь хир ду, тӀаккха цигахь бехаш болчу вай нахах, вай нах буй, нохчий, гӀалгӀай, Къилбаседа Кавказера болу кхиболу нах а тахана хӀокху вай лелош болчу маршонна новкъа царний шайн доьзна, шайн дахар а долуш, хӀокху вай лелош болчу некъа тӀехь лаьтташ болчу нахана, вайга цу тӀехь цигахь Ӏаш болчарна дуккха накъосталла далур ду, гӀо а далур ду, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Иштта и белхаш ду вай цигахь хӀинца динарш а, тӀаккха цул тӀаьхьа вай дан лерина долчара хьокъехь, иза вай тахана дерриге а вай дийца а, юкъадилла а йиш яц вай иза, амма Дала мукъ лахь, тӀаьхье беркате йолуш, хӀокху дуьненна хьалха, дуьненна юккъехь вай йолуш йолу, вай йозуш йоцу пачхьалкх, и бакъо хилар, тахана вай мохк йийсаре лаьцна хилар, коьртачу декъехь вай мохк йийсаре лаьцна хилар. И йийсаре лаьцча вай паргӀатбаьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхидӀа и вай хьехийна йолу контрибуци ерг, репараци ерг, тӀаккха цигара кхечу агӀорхьа хила езаш йолу, массо а агӀорхьа хила езаш йолу кеп, тӀом бина тӀаман къизалли кӀелегӀан лаьттанчу пачхьалкха, тӀаккха и тӀом тӀебеана йолчу пачхьалкхана хӀокху дуьненна юкъахь шен билгалдаьхна охьадехкина низамаш ду, оцу низам тӀе а тевжаш, оцу пачхьалкхе жоп деха дезаш ду, и жоп вай цаьрга доьхур ду, Дала мукъ лахь. Иштта и хӀума дара вай. ТӀаккха шолгӀачу декъехь вайна билгалдаккха лууш дерг, хӀинца и тахана вай новкъа йолуш йолу делегаци ас хьахам дира, и делахь а, цара бан лерина берг онда болх бу, Дала мукъ лахь, цу хьокъехь оцу вай накъосташа цигара юхабирзича а довзуьйтур ду вайна, тӀаккха тахана вай довзийта йиш йолуш дерг, иштта и хьалхарчу декъехь вай билгалбаьккхина йолу и силовой агӀо, и оцуьнан цӀарний цара и барт бина, и кехат тӀе куьг яздина, и чекхдоккхур ду. ТӀаккха цигахь вай болуш болу тӀемалошца, массаьрца а, массо а тобанашца а, цигахь йолу батальонашца а, шаьш, иштта шаьш шайн цӀарах лелаш йолу тобанашца а цхьаьнакхетар а дина, царна, цигахь болчу вай тӀемалошна, тахана вай шина пачхьалкхана юкъахь хилла болу барт, иза а бовзуьйтур бу цигахь болчу вай тӀемалошна, тӀаккха хӀокху низам тӀе а вирзина, хӀокху низам тӀехь дӀаваха лууш волчарна, пачхьалкхан низамехь дӀаваха лууш волчунна, иза меттиг а вай билгал йоккхур ю, и меттиг а и цигахь хир ю, Дала мукъ лахь. ТӀаккха, хӀан-хӀа, шаьш хӀинццалц шаьш ма-дарра, иштта шаьш шайн къийсам, шайн тӀом шаьш дӀахьур бу шаьш аьлла лелаш беллачарна, Дала мукъ лахь, царна а вай ваьшкара хуьлуш долчу агӀорхьа накъосталла дийр ду, новкъарло цхьана а кепара йийр яц. Амма вайца дерг а, вай лелош дерг а пачхьалкхан низам тӀехь долчу хӀуманна тӀехь, оцу бух тӀехь вешан тӀемалой, вешан арми, вешан нуьцкъаллин структураш цигахь таханлерчу дийнахь уьш чӀагӀъяр, уьш денъяр, тӀаккха тӀаьхьа тӀейогӀучу заманна и эскар вай ницкъаш а, вай гӀоьрш тухуш болу ницкъаш а, уьш вай пачхьалкхан гӀароллехь лаьттарг хилар. ТӀаккха оцу гӀароллехь, пачхьалкхан гӀароллехь лаьтта лууш болу, вай пачхьалкхан къоман маршо ларъеш, вай пачхьалкх ларъе лууш болу нах а тахана дуьйна дӀа пачхьалкхан низамехь шайн эскархойн гӀуллакх цара дӀахьур ду. ТӀаккха и дӀадахьа царна вай некъ баьстина, некъ биллина, и бух охьа а биллина, Дала мукъ лахь. Иштта и хӀума ду тӀаккха, кхидӀа. ХӀокху тахана вай долуш долчу хьолех лаьцна вайна дина долу хаттарш доьзна ду иза хӀинца, хӀара 26-чохь Страсбургехь цхьа иштта пресс-конференци хир ю, цигахь вай дакъа лоцур дуй, дац аьлла, иштта хӀоттийна дара хаттар. Вай пресс-конференцехь, бакъдерг дийцича, вай цу пресс-конференцехь дакъа лаца хӀинца вай тахана долчу хьолехь вай и нийят дац, хӀунда аьлча вай цхьа жимма белхаш бу-кх вай бан лерина. ХӀокху деношкахь бу, тӀаккха 26, 27 дӀадаьлча, цига дӀайоьдуш вай делегаци ю, тӀаккха цул тӀаьхьа вай Италехь цхьацца церан парламент декъашхошца, тӀаккха юха тахана вай кхоллаелла йолу депутатский группешца, цаьрца беш болу болх, и берриге а вай хӀинца цу деношкахь беш а бу, тӀаккха и дӀахьош а ду. Пресс-конференцехь дерг а Дала, цу тӀехь и пресс-конференци гӀоьрш тухуш волчу цу тӀехь аьтту бу, коьртачу декъехь пресс-конференци формат иза журналисташ кхойкхий, оцу журналисташца царний шайга долуш долу хӀума майдане даккхийтар, оцу журналисташа и довзийтар, тӀаккха оцу журналисташа яккхийчу хаамийн гӀирсашкахула иза дуьненан юкъахь довзуьйтуш иштта формат ю хӀинццалц вайна евзаш. ХӀинца тахана хӀокхара хьехош долчу гӀуллакх тӀехь пресс-конференци, тӀаккха цул тӀаьхьа иштта вовшахкхетар, дагадовлар, тӀаккха оцу вовшахкхетар, дагадовлар, маршонна новкъахь лаьтташ болчу, маршонна новкъахь лелла болчу бахархой, вай къоман цӀарах лелаш болчеран съезд я, иза и дийцаре диллар ду аьлла. Цунах дерг вай тахана кхачам болуш ала йиш йолуш ду. Иштта и съезд хуьлуш хилахь, и гулам хуьлуш хилахь, Дала мукъалахь, вай цигахь дакъа а лоцур ду. ТӀаккха хӀинццалц ваьш диниг, лелийниг, иза цига гулбелла болчу вай нахана довзуьйтур ду тӀаккха. ХӀинца тахана долуш долу хьолах вайна хеташ дерг иза а довзуьйтур ду вай, тӀаккха кхидӀа вай бан лерина болу белхан хьокъехь дерг дуй, иза а довзуьйтур ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха кхин цхьацца хӀуманаш ду тахана наха сагатдеш дерг иза, хӀинца уьш вовшахкхеташ болу нах, уьш цхьаъ дӀагӀерташ буй, дӀаваккха гӀерташ буй, схьаваккха гӀерташ буй. Суна а цхьа хӀума довзийла лаьа, хаа лаьа, хаийла а лаьа суна, и довзийта а лаьа суна. Тахана цхьа а цхьана а хӀуманах тасавелла вац, амма тахана хӀокху вай арабаьккхинчу некъа тӀехь хӀара чекхбаллалц, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай тахана вовшахтоьхна йолу коьрта урхалла, пачхьалкхан урхалла. Оцу урхалле бан безаш болу болх бийр бу, цо и болх дӀа а кхоьхьур бу. Хьаъа хӀуъу бахахь, хьанна а хӀуъу моттахь, барт безаш верг, тахана вай пачхьалкх маьрша хила лууш верг, вай къоман юкъахь барт хила лууш верг, уьш оцу пачхьалкхан низам тӀе берза безаш бу, цу тӀе бахка безаш бу, тӀаккха оцу пачхьалкхан низам тӀехь юкъаметтигаш къасто езаш ю, политикехь делахь, информацица делахь, муьлхха а вайна юкъахь болуш болу цакхетам вешан пачхьалкхан низам тӀехь, вай юьйцуш ерг пачхьалкх елахь, къоман маршо елахь, цу тӀехь вай къасто йиш йолуш хӀума ду. И къастадан бух тахана вай дӀакхелхина болчу вай вежарша вайна охьабиллина бу. И бух буху а гӀоьртинера, и бух бохка а гӀоьртинера, оцу бух тӀера вай къам даккха а гӀиртинера дуккха а нах. Масийтта шарахь цара цу тӀехь къийсам латтийра, тахана и къийсам хьабахьаш бу, хӀара уже 15-гӀа, 16-гӀа шо ду. Суна дӀаала лууш дерг цхьаъ ду шуна. ХӀара дерриге дуьне тӀекӀалдалахь, тахана вай хьа а лаьцна, оцу пачхьалкхан бух тӀехь вай хьабахьаш болу некъ, окху новкъара вай даккха и АллахӀ ша воцург цхьа а стаг вац шуна. Вай окху тӀера дойр а дац шуна, вай окху тӀера даха а лур дац шуна цхьаьнгге. Амма хӀокху пачхьалкхан низам тӀе а тевжина, хӀокху вайна юкъахь лелаш долу цакхетам болуш долу хӀума дуй, и къастадан вай реза ду шуна, муьлхха а, муьлххачуьнца а охьа а хиъна къамел дан а вай реза ду шуна, дагадовла а вай реза ду шуна, вай къомана, вай кханенна, вай пачхьалкхана пайдехь долчу хӀуманна тӀехь барт бан а, барт хилийта, оцу барт тӀехь чекхдовла а вай кийча ду шуна, Дала мукъалахь. Амма хӀумма а ца хилча санна, тахана хӀара гӀуллакх охьа а тесна, хӀара цхьа къа ца хетар шен кара а дахийтина, хӀара дайта йиш яц, и вай дийр дац. ТӀаккха тахана организацеш а кхуллуш, пачхьалкхана дуьхьал параллельно организацеш кхоллар, и тахана доладелла хӀума дац иза. ХӀинца долийна хӀума а дац и. Уггар хьалха, 1025 шо хьалха, вай дуьххьара 25, 30 шо хьалха, хӀокху вай маршонна новкъа довлар хьокъехь, вай некъ дӀа ма кхайкхинехь дуьйна дӀа, хӀокху вай Ӏедална, оцу вай маршонна новкъахь, и маршонна пачхьалкх кхолла арабевлла болчу Ӏедалан структурашна дуьхьал вай мостагӀаша гуттар а параллельно структураш кхоьллина ю, уьш кхуллуш таханлерчу дийнахь хьадаьхкина а ду, тахана вайна тӀера доладелла а дацара. Джохар уггар хьалха вай президент хаьржичхьана дуьйна дӀа хьабахьаш болх бу хӀара, дац. ТӀаккха таханенга хьакхаьчча хӀара. ХӀара болх чекх маца бер бу хаьий шуна, вай паргӀат дойлучхьана, вай вешан маьршо а йолуш, вешан маьрша пачхьалкх а кхоьллина, вешан мехкан дай а долуш вай охьахӀитта, дӀахӀиттича бен хӀара доьрзур дац шуна. Цундела цец ма дийла, дог ма доха, гӀуллакх тӀехь лаьтташ тахана, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, гӀарчӀ аьлла юкъ а ихкина, хӀара некъ чекхбаллалц хӀокху некъа тӀехь чекхбевр болуш къонахий бу шуна, цара шаьш дӀахьош болу болх и охьатосур бац шуна, хьаъа хӀуъу дийцахь, хьанна хӀуъу моттахь. Амма хӀокху пачхьалкхан бух тӀе а вирзина, низаме а вирзина, дӀахӀоьттина волчу нахана а, стагана а вай вежарий а ду шуна, вай накъостий а ду шуна, тӀаккха даржаца долу хӀума цхьа а тайпана хала а доцуш, хӀокху пачхьалкхан низам тӀехь вай билгалбаьккхинчу бух тӀехь муьлхха а даржа охьадилла а, муьлхха а стаг хьалхаваккха а, оцунна а вай кийча ду шуна. Амма коьрта услови иза хӀокху пачхьалкхан низам тӀе верза везаш ву, хӀара пачхьалкх, къоман пачхьалкх, маьрша пачхьалкх юьйцуш волу стаг. И оцу къоман пачхьалкх юьйцуш, маьрша пачхьалкх юьйцуш, и хӀокху пачхьалкхан низам тӀехь вацахь а, иза хӀокху пачхьалкхан мостагӀа вуй, къоман мостагӀа вуй. Цундела вай цхьанний цӀераш йохур яц, вай цхьанний цӀераш яха а ца йоху. Таханлерчу дийнахь а и мостагӀий бац вайна юкъахь, Дала мукъалахь. Тахана муьлхха а агӀо хьалаьцна лелаш велахь а, президиум елахь, парламент цӀарах делахь, я кхин йолу цхьа организаци елахь, хӀокху пачхьалкх йозуш йоцу пачхьалкхана маьршанний, маршонний уьш дуьхьал бацахь, уьш вай мостагӀий бац. Амма хӀара вай юкъаметтигехь вай билгалдаккха дезаш дерг, къасто дезаш дерг, хӀокху низамца доьзна хӀума ду. ТӀаккха хӀокху низамца доьзна долу хӀума, иза митингашкахь а ца къастало, иза хӀокху блогершка а ца къастало, иза тӀаккха статьяш язъярх а ца къеста иза. ТӀаккха нагахь санна и политически хьолах кхета а кхеташ, тахана хӀоьттина долу хьал довза а довзуш болу нах цхьана тобанахь, цхьана вовшах а кхетта, гулбелла, юкъахь йолуш йолу цакхетам дӀа а баьккхина, долуш долу нийса доцург, иза юьстах а даьккхина, тӀеван везаш, барт тӀеван везарг барт тӀе а вогӀуш, юхавала везарг юха а волуш, иштта цхьа оьрсийн маттахь аьлча, цхьа компромисс олу цунах. ТӀаккха кризис, юха-юха и дош ду вай тахана использовать деш, кризис. Кризис власти яц вайниг, дукха дахарш. Шу кхета деза, шаьш дуьйцург хӀун ду кхета а деза шу, шаьш лелош дерг хӀун ду кхета а деза шу. Вайниг кризис яц, вай мохк оккупированный бу. Тахана вай доьхна, даьржина лелаш адам ду вай къам, хӀокху аренца дерг дац. Цундела тахана вай лардан дезаш дерг, оцу вай гӀазкхаша, оцу вай мостагӀашка вайгара дӀабаьккхина оцу мехка и маьрша пачхьалкх хилла болу бух буй, и бух бу вай ларбан безаш берг. Оцу тӀе дирзича бен вайга юханехьа вешан мохк паргӀат баккхалур бац, юханехьа дуьнено къобал а йина лаьтташ йолу пачхьалкх а, кхидӀа йолу дуьненан юкъараллица юкъаметтигаш билгал ялур яц. Юха-юха, юха-юха вай признать диний, вай признать ца дина. Вай признать дина, вай пачхьалкх признанный ю, вай пачхьалкх 57 пачхьалкхо признать дина, цара и вай конституци признать дина, цу тӀехь вай бина болчу харжамаш тӀехь дӀахӀоьттина Ӏедал ду. Оцу Ӏедалла зӀе и ца ходича, таханлерчу дийне хьадогӀуш дерш вай ду. ХӀокху пачхьалкхан бух тӀехь лаьтташ дерш дуй. Цундела хӀокху пачхьалкхан бух тӀехь вай мел ду, вай признанный ду. ХӀокху тӀера вай дӀа ма дойлинехь, пачхьалкх дӀаяьккхина вайгара, мохк дӀабаьккхина вайгара, тӀаккха и вайша хьалха айина лелаш йолу идея юй, оцунна ямарт хуьлу-кх вай тӀаккха. И вай дийр дуй, дийр дац, хӀара дуьне дегги тӀекӀал далахь, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай и дан йиш яц, а вуьшта долчу хӀуманна тӀехь вай барт бу шуна, вай барт хир бу шуна. ТӀаккха оцу конференци гӀош тухуш болчу нахе вай ала лууш дерг хӀун ду, оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала шу аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала нагахь санна вай къомана, махкана пайдехь хир ду аьлла, хӀума хьалха а даьккхина шу лелаш делахь, Дала аьтту бойла цу тӀехь массеран а, везан Дела. ТӀаккха и Ӏалашо а йолуш шу лелаш делахь а, вай цхьаъ ду, тӀаккха вай муьлххачу хенахь а вовшах кхета а, вовшийн дагадовла, хӀара вайн юкъахь болуш болу цакхетам дӀабаккха а цхьа а тайпана новкъарло яц-кх вайн. Дала тӀаьхье беркате йойла, веза хинна волчу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла, Дала диканехь диканца вовшах тухийла вай, везан Дела. КхидӀа суна вай къамелехь билгалдаккха лууш дерг, оцу вай пачхьалкхан бух ларбар, тахана вешан пачхьалкхан бух хилар, и бохург хӀун ду? Суна тӀаьхьа тӀекхиъна болчу кегийрхошна и хӀума довзийта а, хаийта а лаьа суна, хӀунда аьлча вай дуккха а къамелаш ду тахана оцу хьокъехь дуьйцуш. Вай Ӏедал пачхьалкхан структураш легитимный юй, яций бохуш цхьа агӀо ю. ТӀаккха, ша бен бакъ вац бохуш, цхьацца шайн структурашкахь билгал а яьхна, оцу структурашна куьйгалхой бу, хӀара некъ бен кхин нийса бац бохуш. Цундела вай кегийрхошна коьрта чохь цхьа жима кегари бу оцу хьокъехь. Суна оцунах дерг довзийта лаьа суна. Пачхьалкхан некъ а, пачхьалкхан бух хӀун бу, пачхьалкхан бух а, пачхьалкхан тӀелаьцна йолу конституци ю. Уггар хьалхарчу декъехь и паспорт ду, вай пачхьалкхан паспорт ду иза. ТӀаккха и паспорт тӀе а тевжина, хуьлуш бу кхидӀа хуьлуш болу дуьненан юкъараллин оцу пачхьалкхаца йолу юкъаметтиг билгалъялар. ТӀаккха вай хӀинца лакхахь жима хьахийна долу хьокъехь, хӀинца вай нахана цунах ца кхета дела, юха а иштта цхьа Ӏора а даьккхина, дийца, довзийта лаьа суна иза. Вай вешан къамелехь билгалдаьккхира, 57 пачхьалкхо къобал йина, признать, оьрсийн маттахь аьлча, признать йина пачхьалкх ю бохург. И бохург хӀун ду вай? ХӀунда аьлча юха а вай дуьйцуш ду, вай пачхьалкх признанный юй, яций, признать яйта алий, Украине признать яйтий, кхечаьрга признать яйтий бохуш, вай дуьйцуш долу хабарш, уьш вайна тахана чӀогӀа эшам болуш хӀума ду иза политика хьолехь. Вай къобал йина ю вай пачхьалкх, 57 пачхьалкхо. ХӀунда аьлча цара къобал йина тӀелаьцнарг вай конституци ю, 1992-чу шарахь вай хьалхарчу парламенто тӀелаьцна конституци ю. И конституци бух тӀехь вай хьалхара тӀом дӀабаьлча, вай хаьржина Ӏедал ду. Президент хаьржира вай, парламент хаьржира вай. ТӀаккха вай хаьржина долу Ӏедал, и харжамаш вай цӀахь дӀабаьхьнарг ОБСЕ яра. И структура юкъайогӀуш 57 пачхьалкх ю оцу юкъайогӀуш дац. ТӀаккха оцу организацино шаьш дӀахьош болу, Нохчийчохь дӀахьош болу харжамаш вай конституци тӀе а тевжина дӀахьош бу шаьш аьлла билгалдаьккхина охьадиллина протокол ду. И протокол оцу ОБСЕ-хь ду. В частности, вай коьртачу декъехь, и 57 пачхьалкхана юкъехь, цул совнаха вай царна дипломатический отношенеш билгалъяьхна Россия пачхьалкх ю. ХӀунда аьлча Россия чохь вай билгалъяьккхина вешан векал вара, представитель. ТӀаккха гӀазкхаша Нохчийчохь билгалваьккхина шайн векал вара. Посольстваш яцара уьш, векалш бара уьш билгалбаьхнарш. Амма царах посольстваш хила юха и вай куьг яздина долу договор, машар барт аьлла вай Аслановс а, президент, нохчийн президент Аслановс а, Оьрсийн пачхьалкхан президент Ельцина куьг яздина долу документ тӀехь кхидӀа йолу юкъаметтигаш дуьненан юкъара низамна тӀе а тевжина дӀахьур ю аьлла, иштта куьг яздина и документ дара вай. ТӀаккха оцу документ тӀера гӀазкхий буьйхара, оцу яздинчу, вай дина болчу бартах уьш буьйхара, и боха а бира цара, цара дукха провокацеш йира, хӀинца уьш йийцаре, тӀаьххьара, шолгӀачу тӀам тӀе деара-кх. И шолгӀа тӀом баьллачул тӀаьхьа Путин коьрте а веана, цара вай чохь и къизалла дӀайолалучу хенахь, и бина болу тӀом, хьан вайн чу беана болу тӀом, тахана а хьабогӀуш бу и тӀом. И тӀом чекхбаьлла а бац. ХӀунда аьлча вай президенто хӀеттахь билгалдаьккхира, кхидӀа оцу тӀеман заман чохь хиъна долу вай пачхьалкхан урхалла. И муьлхарг ю аьлла. И урхалла Государственный комитет обороны аьлла, иштта цӀе тоьхна яра и урхалла. Коьрта меже, пачхьалкхан коьрта меже аьлла. Оцуьнан куьйгаллехь лаьтташ вай президент вара. ТӀаккха цул тӀаьхьа и тӀом бахбелира, 2002-чу шарахь и Государственный комитет обороны, цуьнан цӀе хийцар, вай цӀахь вовшах кхетта, вай эмираш, президент, парламент декъашхой, уьш берриш а болуш цара и Государственный комитет обороны цӀе Государственный комитет обороны Меджлисил Шура Чираи аьлла, иштта и цӀе тоьхна, и цигахь тӀелецара низамаш. Оцу ГКО низам дара и тӀелаьцнарг. Тахана цхьацца болчу наха конституция отменить дина, конституция дӀаяьккхина бохуш дуьйцуш долу хабарш, иза зуламан дуьйцуш хӀума ду. Иза уггар хьалха дийца долийнарш муьлш бара, вай къоман, вай пачхьалкхан мостагӀий бара. ПАСЕ-хь, Совет Европехь, хьалхарчу декъехь, вай тахана вай урхаллехь, вай Ӏедалехь хилла болчу наха даржарна питана бахьана долуш, УдуговгӀара даржийра иза, Аслан Масхадовс конституция отменить йина аьлла дац. ТӀаккха оцунна тӀе а тевжина, гӀазкхаша оцу ПАСЕ-хь вопрос хӀоттийра, керла конституция нохчашна тӀелаца еза аьлла. И хӀинца и керла конституция юй тӀелаьцна йолу, нохчашна тӀелацийтина йолу конституция, тахана КадыровгӀара юьйцуш ерг и конституция ю. ХӀунда аьлча хӀокху дуьненна хьалха вай конституция яц аьлла, цхьацца болчу вай цӀарах лелаш болчу наха и дӀакхайкхича, тӀаккха хӀара ПАСЕ тӀе а тайна, цара и хӀума чекхдалийтара церан. Амма вай ца далийтара и чекх. Уггар хьалхарчу декъехь вай президент Аслан Масхадовс ца далийтара иза чекх. Цо соьга хьадаийтина тахана а къамел ду, и хийцинарг положение ю, ГКО, Меджлисил Шура Чираи положение ю, конституция я хийца, и конституция дӀаяккха тӀеман заман чохь цхьанний бакъо яц. И бакъо ца хилар указ президента от 5 октября, цо куьг яздина хьалхара вай шолгӀа тӀом болчу хенахь. И указ ду, тӀаккха вай парламенто бина сацам бу и указ тӀечӀагӀдеш дац. Цундела и конституция дӀаяккха, я конституция тӀера цхьа а элп хийца цхьанний бакъо яц и тӀом дӀабаллалц. ТӀаккха тахана вай лелаш долу хьал, и 2007-чу шо тӀекхаччалца оцу низам тӀехь хьадаьхкира вай. 2002-чу шарахь тӀелаьцна долу низам дуй, оцу низам тӀехь вай пачхьалкх хьаеара, вай тӀом бар дӀабоьдуш, вай къийсам бар, аренца вай дӀахьош политический болх бар. Вай цхьаъ-шиъ президент дӀа а кхелхара, Аслан Масхадов дӀакхелхара, цул тӀаьхьа хӀоьттина волу Абдулхалим Садулаев дӀакхелхара, амма и вай урхалла, коьрта урхалла, оцу вай пачхьалкхан бух а, иза цу тӀе кхойкхуш вацара цхьа а. ТӀаккха 2007-чу шарахь и бух буха а бина, и дӀа а бохкуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери проект дӀаяьлла, тахана тховса дуьйна дӀа, хӀокху Кавказехь, Къилбаседа Кавказехь, Эмират Кавказ ю аьлла, иштта и кхайкхам бира вай пачхьалкхан коьртехь лаьттина волу Докку Умаровс. Ша шена тӀера дарж охьа а дуьллуш, ша тахана дуьйна дӀа президент вац, эмир Кавказа, Северного Кавказа, Эмират Кавказа ву ша аьлла. ТӀаккха цо бина болу сацамна уггар хьалхарчу декъехь дуьхьал бовлуш оцу вай цӀахь болу тӀемалой бара. Вайна и тӀаьхье бен хьа а ца кхечира. Оцу тӀемалоша вовшах а кхетта, оцу тӀемалойн векалша Стамбулехь цхьа гулам дӀабаьхьара, оцу гуламе цара со а кхайкхира, цара довзийча бен суна хиъна а дац цара дина долу хӀума. Со хӀетахь арахьарчу гӀуллакхийн министр ву. ТӀаккха эцу меттехь хилла болчу сацам тӀехь и тахана цара йина йолу пачхьалкхана йина йолу ямартло чекхйолуьйтур яц аьлла, сацам бина, хӀара пачхьалкхан меже юха денъяр вайна тӀедиллар оцу чохь гулбелла лаьттина болчу кегийчу наха, оцу вай цӀахь болчу муджахӀидийн векалша. И декхар вай таханлерчу дийнахь, и кхочушдеш вай таханлерчу дийнахь хьадаьхкина. Вай и ГКО Меджлисил Шура чуьра и масех шо даьллачул тӀаьхьа вай и юха денйира, и метта а хӀоттийра, цу юкъа и керла декъашхой а балийра. Коьртачу декъехь оцу пачхьалкхан меженах коьртаниг а тахана вай лардан дезаш дерг хӀун ду, хӀунда аьлча хӀун ду, иза и оцу хӀетахь цара тӀелаьцна долу низам тӀе а тевжина, вай вешан пачхьалкхан куьйгалхо харжа йиш йолуш ду. Велча кхин харжа йиш ю. Иза галваьлча, и дӀа а ваьккхина, кхин харжа йиш ю. И цомгуш хилча, цуьнан меттана кхин харжа йиш ю. И зӀе вай оцу хаьржина болу, бина болу харжамаш буй, хӀокху 57 пачхьалкхо къобал йина лаьттина йолчу конституци тӀера хьайогӀуш йолу зӀе ю иза оцу тахана ГКД чуьра и, Государственный комитет деоккупации аьлла вай билгалъяьккхина структура. Оцу структури тӀехь вай дӀадаха дезаш ду. Оцу структури тӀехь суна реза дацахь, со дӀаваккха йиш ю вай. Оцу структури тӀехь декъашхой юкъабало йиш ю вай. Оцу структури юкъахь кхин 10 шо даьлча, кхин 15 шо даьлча, вешан пачхьалкх хилар, и вешан цӀахь болу мохк оьрсийн пачхьалкхо йийсаре лаьцна хилар, и дуьнене кхайкха а деш, хӀокху дуьненан юкъахь долуш долчу низам тӀе а тевжаш, вешан мохк паргӀат баккха къийсам дӀабахьа бакъо ю вай нохчийн къоман. Цундела и бух вай ларбан безаш бу. ТӀаккха и бух тахана вайгара дӀабаккха гӀерташ белахь, и бух вайга бохабайта гӀерташ делахь, я вай оцу бух тӀера дӀадаха гӀерташ волу стаг, иза а тахана нохчийн къоман мостагӀа ву иза. Вай пачхьалкхан мостагӀа ву иза. Цундела оцу хӀуманна тӀехь вай барт хир бац, цкъа а, цхьана а стагца и пачхьалкх бух бохабе бохучу тӀехь, вай пачхьалкх хила ца еза бохуш болчу нахаца, я вай таханлерчу дийнахь пачхьалкх яц, пачхьалкх урхалла а яц бохуш болчу нахаца вай барт хир бац, цкъа а. А вай пачхьалкх ю, вай пачхьалкх меже а ю, пачхьалкх урхалла а ю, вай пачхьалкх йийсаре лаьцна а ю, вай тахана, амма хӀокху пачхьалкх урхалле коьртехь болу нах, уьш вайна мегаш бац бохуш болу нах, уьш вай мостагӀий бац. Уьш вай накъостий бу, уьш вай вежарий бу. Уьш хӀокху пачхьалкхан низам тӀе а баьхкина, шайна хеташ дерг, шайн елахь йолуш йолу претензи, шайн ала дезаш дерг аьлла, шайгара гӀалаташ деллина аьлла хетахь, и гӀалаташ, вагахь санна, вай дала жоп ца хилахь, и юкъа а диллина, хаза оцу вай низам тӀе а тевжаш, оцу урхаллехь лаьтташ болу нах хийца йиш ю вай тахана. Оцунна дуьхьал стаг а вац. Амма и урхалла а яц, и пачхьалкх яц, я пачхьалкх бух бац бохуш лелаш болу нах, царна вай цкъа а цхьа а къамел хир дац, цкъа а вай царна цкъа а барт а хир бац. ХӀунда хир бац вай? Изза дуьйцуш лелаш ву тахана Путин. ХӀокху тӀаьхьарлерчу 15 шарчохь и Имарат Кавказ аьлла, и шаьш вайна тӀедуьллу аьлла, и шаьш багах ма даьккхинехь, и шайн операци, иза ФСБ операци яра. Ас юха а боху, тӀаккха а боху, ФСБ-но йина операци яра. Далла гергахь вай оцу хӀинца ваьш дуьйцуш долчу хӀуманна вай дала жоп ду. Иза ФСБ операци яра. И вай пачхьалкх йохае яйтина яра. И Доккига яйтинарш вай къоман мостагӀий бара. Доккас и хууш динехь, ца хууш динехь, кхаъ эцна динехь, кхаъ оьцаза цо и динехь, амма цо тӀе куьг даьхьнарг нохчийн къоман маьрша пачхьалкх яра, бӀе эзарнашкахь вай наха шайн синош дӀа а делла лаьтташ йолу. Масийтта бӀе шарахь вай къомо сатийсина йолу. Цундела оцунна вай муьтӀахь хиллий, ца хиллий, ца хилла. Кхана кхин цхьа Докка валахь, кхин милла валахь, Дала хьан баккха пурба ма лойла царна. Кхин милла валахь, вай оцу хӀуманна кӀел а совцур дац, оцу хӀуманна реза а хир дац, оцу хӀуманна муьтӀахь а хир дац. Амма кхидӀа долчу хӀуманна тӀехь, хӀокху вайгахь дарж, дегахь вайгахь дег тахана дарж ду, хӀара дарж вайга охьадилла бохуш болу нах а цкъа хьалха уьш низаме бахка безаш бу, хӀокху пачхьалкхан низаме. ХӀокху пачхьалкхан низаме веанчунний бен соьгара дарж охьадилла ала бакъо яц цхьанний. Амма хӀокху пачхьалкхан низаме а веана, хӀара пачхьалкх хилар, хӀара пачхьалкх урхалла хилар, и къобалдина волчу стеган соьга дарж охьадилла ала йиш ю, сох бехк баккха йиш ю, суна критика ян йиш а ю, хӀуъу дан йиш ю, и вай тӀелоцур ду. Амма иза а доцуш тахана, хӀокху дуьне ма-дду баржа а баьржина, хӀокху Европано хьалуш йолу гарзанаш а юуш дац, охьа а хойшина, шаьш деш хӀума а доцуш, я дина хӀума а доцуш, хӀан-хӀа, вай пачхьалкх яц, вай пачхьалкх урхалла а яц, амма тахана тхо хӀокху пачхьалкх урхаллин меттана тхо организаци кхолла дохку бохуш лелаш болу нах, аша шайна луъург дан мегар ду. Шайна луъург аша дан мегар ду, амма хӀара гӀуллакх, хӀара болх вай охьатосур буй, хӀара шуьга дӀабаккхалур буй бохург ду, и бакъ дац шуна. Оцу хӀуманна жимма тӀаьхьа дисна тахана, гӀазкхий оцу хӀуманна тӀаьхьа бисна, кадыровгӀар оцу хӀуманна тӀаьхьа бисна, тахана нагахь санна кху Европехь оцу хӀуманна тӀехь ойла а йолуш, кхетам а болуш цхьа нах белахь, шу а тӀаьхьа дисна шуна. ХӀунда аьлча тахана хӀокху гӀуллакх урхаллехь лаьтташ, гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттина къонахий бу шуна, кхетам а болуш, пачхьалкх хӀун ю хууш, политика хӀун ю хууш, экономика хӀун ю хууш, тӀеман эскар, тӀеман гӀиллакх, низам дойуш дуй. Кхин цхьанна а тайпана со хуу хилча, со сийна стигала вахча, хӀара гӀуллакх охьатосур доцуш, дӀахӀоьттина яьлла тоба ю. Элхьамдулиллахь, элхьамдулиллахь, элхьамдулиллахь. Суна а сайн дахарехь уггарелла а, айса бинчу балха тӀехь уггарелла а, суна мехала хеташ болу болх и бу, и нах тахана соьга вовшах а тохабелла, и нах гулбелла, и нах хӀокху цхьана низаме а бирзина, и нах дӀахӀиттина. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала оцу новкъахь, оцу тӀехь чекхдовлар лойла вайн, везан Дела. Оцу тӀехь къахьоьгуш болчу нахана накъостий а хилла чекхдовлар лойла вайн. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вешан мохк паргӀат а баьккхина, цӀа а дирзина, вешан махкахь Ӏер, дахар, далар лойла вайн, везан Дела. Цу тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.